We want Malawi Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. So, don't beat about the bush. Commission of Enquiry ya zitsiru. Mamemba lake zitsiru. Final report mwapangagale. We don't want it. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Ku Sierra Leone, Julius Bayo anaonjeza zambiri pa kampeni. Adamba kulamulira analephera. 2020 amagawa maiti kwa ana osakwa 19 years. Mu nthawi yakalembera voti anatenga maiti onsewo ndi kuwalowetsa mu system ya Electoral Commission. 2023 Julius Bayo anabera chisankho mu njira yomweyi. European Union, African Union, ECOWAS anakana kuvomereza zotsatira. Kumayi kuno Lazarus Chakwera akugwisa ntchito system yomweyi. Anthu ambiri sakumukonda chifukwa chabodza. Anaonjeza zambiri sanakwaniritse. Akudziwa kuti sangene chisankho ndiye wauza NRB ilembe ana ku Central Region. Akutenga maiti amenewo ndi kuwayika mu system ya meki. Anabel Mtalimanja ndi amene akutsogolera zimenezi. MCP inachosa chifundo kachali chifukwa madziwa kuti sangalole zopusa. Anabelo ndi mwana wa John Tembo, munthu woyipa mtima amene anaononga Malawi 31 years. Amakana democracy. Anapha anthu osalakwa 30 cha ku Southern chifukwa chokakamira udindo. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. Ena akuti mbusa anatuza kuti akalephera kukwanisa malonjezo adzapanga resign after 2 years. Lero chikuvuta ndi chani kuti apange resign ndi kupita kukasiya? If I don't change everything in 2 years, I will resign. Posachedwa mayi ameneyu anali ndi meeting ku State House amakumana ndi Chakwera. Agwizana kuti panopa asamvere zodandaula za opposition. Apitirize registration ndipo ikatha amuchosa udindo pabwe munthu wina. Chairperson wanyowani ntchito yake idzakhala kulengeza chisankho chimene chabedwa kale. Akuluakulu chisankho ichi kuti chiyende bwino mwana wa John Tembo achoke. Simatematiki ndi kampani ya kuba. Inuyo munaona kuti system yopanda audit. Ngakhale ku banki kumakhala information ya sensitive, koma system yawo imakhala ndi audit. 2020 kunali ma independent auditors. Lero kana ifo chani? Ndiye funso ilili likubwerali kuti akufuna akatswiri a ICT kuti abwera azaone system kuti ikuyenda bwanji pamenepo potanena kuti ayi chifukwa chokuti their security protocols it pachichewa mati kupewa kuposa kuchiza. Zimene mukunenazo zikuveka ngati kuchiza osati kupewa yayi. Anthuwa akufuna apewe chifukwa amene mwaneneramo mukunena kuti tapanga ndiye marizati ndi amukhoza panga verify. Tinene kuti atati papezeka vuto pamene papa ndiye kuti mufunika kuti mubwererenso kuti muchitenso pamene anthu zimene akuyimphaniza kuti tizionera limodzi kuti ngati pali chinthu cholakwa chimene tikuchiona chokayikitsa tikonzerere nthawi imeneyoyo kuti marizati amene akatuka petro akhale otidi ndi ovomerezeka. Mwina susi tikafunaso pangaso verify ifatiza kuti imene timapanga izi ife tikuzidziwa zayenda chonchi. Koma zimene mukunenazo kumapetro anthu atati akapanga flag ma issues kuti apa sitikuonapo bwino apa sitikuonapo bwino. Inu ngati Electoral Commission ndinokonzeka kuti mukabwerezenso ntchito imene? Ya mukamvetsetsa kufotokoza kwanga chimene tikunena kuti sitiloleza ndi system. Okay. Chifukwa cha security protocols. History is the best teacher. Damulasta Malesi amene ikang'ona ndi John Tembo. Mitembo ya Nyamata kukalonga Chisiza Mwahimba amene isowesa ndi John Tembo. Akhristu amboni za Yehova anathawa mdziko muno chifukwa cha John Tembo. Inu nduna folo kumwanza zinaphedwa ndi ndani? And moreover, mabishop ankafuna kuphedwa 1992.
ndelero mwana wa chigawenga chimenechi asasokoneze chisankho. Mwana umene akuchita zimene ameneyu ndi umboni, ali ndi mtima ngati wa bambo ake. Taona legislation phase 1 smartmatic system imeneyi ikulowesa ma idea fake kumaso ana ku Central Region. Umboni tinawo sikuti tikulota. Monitor wa MCP wagwidwa ndi ma ID kunkhotakota. In addition, chakwera wabisa chimanga kuti Amalawi azifa ndi njala. Kenaka akumanamiza anthu aja, tikupasani chimanga tipaseni ma ID. Potero akumpasana belo talibanja ndi kulowesa mu system ya meki. Timafuna timuchenjeze zimene ameneyo. If you think you can lead election, you are betraying yourself. Anthu atopa ndi chakwera, koma ngati afuna kupitiriza mpaka 2030 awine mwachilungamo, osati kutenga maidi ana ndi kumayika mu system. A new Malawi needs a new anti-corruption bureau that has real power to indict a sitting president when he is found with a bribe in his account. So, don't beat about the bush. Commission of Enquiry ya zitsiru. Mamemba lake zitsiru. Final report mwapanga kale. We don't want it. Aisiko manyamada. Lelo a president ndinene mauawa. Kwabwera TV na yongo yankula bawairesi. Vela na nyamada inu. Sikomo kwambira nyamada molalo sikomo. Akuti bakiri mulusi TV. Munazoona kuti zimenezi. Kutenga ngongole, ukafuna kubweza, ukatenga katapira, ndi kubweza so ngongole. What is that? Tidali ngongole yapa 75 million United States dollars kunjako. Uku kubade yako kwabwera 50 million. 50 million yotayipereka yose yabweza. Komanso tikuchita izi tinayesetsa kugogoda m'mabankimu, ndipo m'mabankimu tiyamike kwambiri atithandiza. Ndipo ndalama imene yapezeka kuyambira sabata lathalija kufika pano yafika nthopa fufupi 20 chakuti miliyoni. Ndikuti tikatero munthu ukambwezera unali naye ngongole ya 1 million kwacha, tsono iwe unakampatsako 600,000 mawa akhoza kukubwerekako ndithu chikho chomwera madzi. History is the best teacher. 1916, Albert Einstein analosera za black hole. Anthu ena matsutsa ndikumana kuti akufaisa mabodza. Tikukumbukira 1933 Adolf Hitler anaotcha mabuku komanso nyumba yake inagumulidwa. After 50 years komanso mkulu amene Einstein atamwalira, NASA inavomereza. Ndiye iwo after 50 years anavomereza kunena kuti mwambamu muli mphanga zikulu zimene zikhoza kumeza dziko. 2019 chithunzi choyamba cha black hole tinachiona, komatu kalekale munthu wina atalosera ena anamunyoza. Lero ndi umboni. Poyamba mpingo kuti tiziyamba ife timalalikira pa msika nomatenga anthu kukhala mkanyumba nomaphunzitsa, koma tidadzera na abusa oyamba chifukwa pa nthawi imeneyo ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Pamene tikunena lero kunena kuti chakwera afuna kubaya chisankho wa 1 trillion wasokoneza umboni pa nkhani ya chilima ndi chigawenga, ena akwesa nthabwala. Malawi aliyense ali ndi udindo othandizana na ameneyi. Tikalembetse kuti zakhale ndi mwayi wosapezebolo. Munafunsanso mafunso na kuti kodi anakupasani chance kuti kumane na nkona takumana lero. Titalembera kalata ija malomo kuti Electoral Commission ayankhe pa radio, tinapeza ena azala 24 akumayankha ngati iwo ndi Electoral Commission. Nkhani tukamba pano tukamba ya Electoral Commission, tukamba za National Election Bureau NRB. NRB wo komanso ameki abwera atitana amenewo atiyankhe. Anthu amene amanena abusa ajazala 24 ife sitikufuna kuti atiyankhe ife. Amene atiyankhe ife ndi Electoral Commission komanso National Election Bureau. Akabwera anthu ena kuyankha kumayankhira ameki, kumayankhira NRB, kusonza kuti NRB wo angokhala chikwangwani.
ndiye ife zokhala chikwangwani Electoral Commission okhala chikwangwani National Election Bureau okhala chikwangwani ayi tifuna amene akhale aini ake amene angathe kumayankha mafunso amene tikuwatani tikuwapasa